מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף כ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף כ"ה עמוד א'. מ'טוט אנהייבן ביי די לעצטע ווארט פון די שורה והעוסק. ביז יעצט האבן מיר געלערנט, די תורה זאגט אונז בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, לערן איך ארויס פון דעם אז עוסק במצוה פטור מן המצוה. מען האט שוין דערמאנט ס'דא צוויי סארטן עוסק במצוה. ס'דא די מענטש וואס איז physically עוסק במצוה, ער גייט יעצט צום רעבן, ער גייט יעצט לערנען תורה, ער איז אויפן וועג צו גיין מאכן פדיון שבויים, דאס הייסט ער איז actually involved אין די מצוה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ביסט א עוסק במצוה, דו קענסט נישט טון די אנדערע מצוה, יעצט אריינגיין אין א סוכה דאס גייט נישט פאר דיר. גיין זוכן א סוכה, גיין טרעפן א צווייטע וועג, עסט נישט קענען שלאפן נארמאל, עסט נישט קענען זיין נארמאל, איז לאז אפ די מצוה סוכה, דו ביסט עוסק במצוה, פטור מן המצוה, דו ביסט פטור פון גיין זיצן אין די סוכה. דאס איז די ערשטע שלב. אויף דעם האט מען געזאגט נאך א זאך, נישט נאר דאס, נאר פרט לחתן אויכעט. דער חתן וואס זיין גאנצע מחשבה איז אים באזארגט, דאס הייסט בפועל זיצט אינדערהיים און טוט גארנישט. אבער זיין מחשבה איז נישט דא אויפן פלאץ, ווייל ער האט מורא פון די בעילה. אויף דעם האט מען געזאגט, וויבאלד ער גייט די חתונה מיט א בתולה, זיין קאפ איז אים אזוי פארמישט, דו ביסט א עוסק במצוה, דו ביסט פטור. אלמנה, אויף דעם האסטו נישט דיינע זארגן, די דאגות האסטו נישט, אוודאי דעמאלטס ביסטו מחיוב. ווייל די בתולה דארטן ביסטו פטור. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, דו קומסט מיר זאגן, די גאנצע דין פון עוסק במצוה פטור מן המצוה, לערן איך פון דעם פסוק, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, און מ'האט שוין געזאגט מ'שטעלט עס צו צו דרך, און וויבאלד ס'שטייט בשבתך ובלכתך, האט מען געזאגט מ'לערנט עס ארויס פון דארטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איז דאס אמת? די דין פון עוסק במצוה פטור מן המצוה לערן איך טאקע פון יענע פסוק? פרעגט די גמרא והעוסק במצוה פטור מן המצוה מהכא נפקא, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, פון דא לערן איך עס ארויס, מהתם נפקא, פון א צווייטע פלאץ אינגאנצן, דתניא, קוק אונז האבן דא געלערנט אזוי, אין פסוק שטייט ויהי האנשים אשר היו טמאים לנפש אדם וגומר, די פסוק דערציילט אונז דארטן, עטליכע אידן קומען צו משה רבינו און זיי זאגן למה נגרע, מיר קענען נישט מאכן דעם קרבן פסח יעצט אין ניסן, אבער למה נגרע, ס'מוז זיין א וועג פאר אונז אויכעט מיר זאלן קענען מאכן דעם קרבן פסח, ווען נישט היינט, אפשר אין א חודש צייט, אבער עפעס א solution מוז זיין פאר אונז, למה נגרע. איז ערשט קלערט די גמרא בכלל, ווער איז דא געקומען צו משה רבינו? אותם אנשים מי היו, ווער זענען זיי געווען? אויף דעם ברענגט די גמרא דריי שיטות, אדער נושאי ארונו של יוסף היו דברי רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי זאגט, מען האט דאך ארויסגעשלעפט דעם ארון פון יוסף ארויס פון מצרים, ווער האט עס געטראגן? עטליכע אידן, וואס זיי זענען געווען טמא, קומען זיי צו משה רבינו זיי בעטן, מיר זענען טמא, מיר קענען נישט מאכן דעם קרבן פסח יעצט אין ניסן, אבער למה נגרע, טרעף אונז עפעס א וועג וואס מען זאל יא קענען מאכן דעם קרבן פסח. רבי עקיבא אומר מישאל ואלצפן היו, אז ס'איז געווען מישאל און אלצפן שהיו עוסקים בנדב ואביהוא, וואס זיי האבן זיך געפארעט מיט נדב ואביהוא, ראש חודש ניסן, די טאג וואס מ'האט אויפגעבויט די משכן די ערשטע מאל, איז דאך אוועק נדב און אביהוא, זיי האבן געברענגט די אש זרה, ווער האט זיי ארויסגעשלעפט, ווער האט זיך געפארעט מיט זיי, מישאל און אלצפן. קומען זיי צו משה רבינו זיי זאגן, למה נגרע, קוק מיר קענען נישט מאכן, מיר זענען טמא, למה נגרע, טרעף אונז עפעס א וועג. און דער דריטער מהלך איז רבי יצחק אומר, ער זאגט ניין. אם נושאי ארונו של יוסף היו, אז דו ווילסט זאגן דאס איז געווען די נושאי ארונו של יוסף, זיי זענען געקומען צו משה רבינו, דאס קען נישט זיין, ווייל כבר היו יכולים ליטהר. זיי האבן שוין געהאט מער ווי צען חדשים זיך צו גיין מטהר זיין ווייל ס'קומט אן א פסח. וואס הייסט, מ'איז שוין אנגעקומען צום מדבר סיני אסאך פארדעם, איז די גאנצע צען חדשים האסטו געקענט מטהר זיין, יעצט אויפן לעצטע מינוט קומסטו צו משה רבינו זאגן למה נגרע איך בין טמא איך קען נישט מאכן דעם קרבן, אויף דעם זאגט רבי יצחק ס'קען נישט זיין זיי, צען חדשים איז איבער גענוג צייט זיי זאלן זיך קענען מטהר זיין. און אויך אם מישאל ואלצפן, הוי הוי, אויב ווילסטו זאגן עס איז מישאל אדער אלצפן וואס זיי האבן ארויסגענומען נדב און אביהוא, קען אויך נישט זיין, ווייל יכולין היו ליטהר. די גאנצע מעשה ווען זענען זיי געשטארבן? א' ניסן. אויף ב' ניסן האט מען שוין געמאכט א פרה אדומה, אזוי זאגט רש"י, און אויב אזוי קומט דאך אויס, האבן זיי געהאט פון ב' ניסן ביז צו י"ד ניסן זיך צו גיין מטהר זיין. איז ווייטער קען נישט זיין זיי זענען געקומען צו משה רבינו זאגן למה נגרע מיר האבן פארפאסט, איין מינוט, האסט געהאט גענוג צייט, וואס הייסט למה נגרע? אלא וועגן דעם זאגט רבי יצחק, עוסקים במת מצוה היו. דא רעדט מען פון אידן וואס א קרוב פון זיי איז געשטארבן, נישט מת מצוה פשט איינער האט דא פארלוירן, קיינער קיינער פארעט זיך נישט מיט דעם, פשוט איינער אין די משפחה איז געשטארבן, א טאטע, א מאמע, א ברודער, א שוועסטער, א פרוי, א מאן, און זיי זענען געקומען זאגן. למה נגרע, קוק, מיר זענען טמא. מיר זענען טמא, פארוואס? ווייל מ'האט געהאט איינער פון די משפחה וואס איז געשטארבן. און באמת וואלט מען געקענט מאכן קרבן פסח ווייל היינט נאכט וועט מען זיין טהור, ווייל שחל שביעי שלהן להיות בערב הפסח. היינט נאכט פסח נאכט וועלן זיי שוין זיין טהור, אבער היינט די זיבטע טאג וואס מען שעכט דעם קרבן, יעצט זענען מיר נאכנישט טהור. און אויף דעם האבן זיי געזאגט למה נגרע, קוק בעצם זענען מיר גרייט, אונז קען מען, קען מען אפשר שיקן א שליח, וואס קען מען דא טון? שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, יעצט אויף י ד ניסן היינט האסטו נישט געקענט מאכן אבער היינט נאכט וועסטו קענען מאכן, ביום ההוא אין יכולים לעשות הא למחר יכולין לעשות. און פון דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך זאגט מיר, אז עוסק במצוה איז פטור מן המצוה. דא בין איך א מענטש וואס האט גוט געוואוסט אז היינט ערב פסח גייט ער נישט קענען מאכן דעם קרבן פסח ווייל ער איז זיך מטמא. און נאך אלץ איז ער זיך געגאנגען מטמא זיין צו זיין משפחה. זע איך דאך פון דא, אז דו האסט א מצוה זיך צו גיין מטמא זיין פאר דיין קרוב. איי עסט מאכן א חשבון עסט אנקומען צו קרבן פסח, עסט אנקומען צו י ד ניסן עסט נישט קענען מאכן דעם קרבן פסח, זאג איך נישט איין, הא, דו גיי דיך נישט מטמא זיין, מאך זיכער דו בלייבסט טהור. ניין, זיי האבן זיך מטמא געווען, זיי האבן זיך געפארט מיט זייער מתים, זיי האבן מקיים געווען די מצוה. זע איך דאך פון דארטן אז א עוסק במצוה איז פטור מן המצוה. האבן זיי זיך דעמאלטס מטהר געווען, אויפן חשבון אז טאקע מען וועט נישט קענען מאכן פסח, קומען זיי צו משה רבינו זיי זאגן למה נגרע. זע איך דאך פון דארטן אז עוסק במצוה פטור מן המצוה. און וואס קומסטו מיר זאגן די פסוק בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, לכאורה לערן איך עס אויס פון דארטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא צריכא, באמת דארף איך האבן ביידע, איך דארף האבן פון קרישמע, איך דארף האבן די פסוק דא אויך פון פסח. זאגט ער אזוי, דאי אשמעינן התם, אויב וואלט מען נאר גערעדט פונעם פסוק פון פסח, וואלט איך געזאגט משום דלא מטא זמן חיובא דפסח. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, ביסט גערעכט. עוסק במצוה איז פטור מן המצוה. דאס איז אבער דווקא יעצט דא ביי פסח, ווייל איך שטיי דא זיבן טעג פאר פסח. און איך זאג דיך גיי דיך מטמא זיין. איי עסט נישט קענען מאכן קרבן פסח? אויף דעם וועל איך דיר זאגן okay, רבי איד, עוסק במצוה פטור מן המצוה. די מצוה איז דא יעצט פאר דיך, דו האסט דא א מצוה האסט א טויטע מענטש, גיי דיך מטמא זיין. איי דו מאכסט א חשבון לפי מיין חשבונות העט אויסקומען וועסט נישט קענען מאכן די מצוה down the line, אויף דעם זאג איך דיר okay עוסק במצוה פטור מן המצוה. אבל הכא אבער דא לגבי קרישמע דמטא זמן קרישמע אימא לא צריכא. כ'וואלט געמיינט אבער ווען ס'קומט דא ביי קרישמע, דער חתן דארף ליינען קרישמע בשעת'ן חתונה, ווען איך הויץ ביידע מצוות אויפן זעלבן טעלער צוזאמען, אויפן זעלבע צייט ביידע מצוות, וואלט דא געווען אפשר א צייט צו זאגן, דא זאג איך נישט עוסק במצוה פטור מן המצוה, מאך א' און מאך ב'. וואס פאר תירוץ איז דאס עוסק במצוה? בשלמא אבער די חשבון פון עוסק במצוה איז פשוט אין די future וועל איך נישט קענען מאכן א מצוה, okay דאס קען איך דערהערן, לאז אפ קומענדיגע חשבונות, מאך וואס איז די מינוט וויכטיג. אבער אויב ביידע מצוות זענען יעצט, וואלט דא געווען אפשר א צייט צו זאגן איין מינוט, דא זאג איך טאקע נישט עוסק במצוה פטור מצוה, און איך הייס דיר טאקע צו טון ביידעס. אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, צריכא זאלסטו וויסן, עוסק במצוה פטור מן המצוה, אפילו יעצט האסטו צוויי ניין ניין ניין, גיי נישט מאכן ביידע, דו ביסט יעצט עוסק במצוה, דו האסט חתונה, דיין קאפ איז דיך פארנומען, דו ביסט אויפן וועג צו מאכן פדיון שבויים, פארלייג דיך אויף דאס, מאך ריכטיג די מצוה, די אנדערע איז א סתירה לאז אפ די צווייטע מצוה. דאס איז די חידוש דא. און פארקערט אויך ואי אשמעינן הכא, אויב וואלט מען נאר גערעדט פון קרישמע משום דליכא כרת, וואלט איך געמיינט okay, דא קען איך טאקע זאגן עוסק במצוה פטור מן המצוה, ווייל מען רעדט דא נישט פון א כרת. האסט נישט געזאגט קרישמע, האסט עובר געווען אויף אן עשה, אבער כרת נישט דא, אבל התם דאיכא כרת, אבער לגבי פסח וואס איז דא כרת, אימא לא, וואלט איך געמיינט אפשר נישט דא אזא סיבה צו זאגן עוסק במצוה פטור מן המצוה, וואס איך גיי באקומען כרת, אפשר וואלט איך נישט געפאסט צו זאגן עוסק במצוה, אויף דעם זאלסטו וויסן צריכא, ניין זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז נאר א מצוה פון די future, אפילו ס'איז נאר א זאך וואס דו גייסט דא באקומען כרת, זאלסטו וויסן עוסק במצוה פטור מן המצוה, סיי טאמער ס'איז א מצוה אין די future אפילו ס'איז דא כרת, סיי דו שטייסט יעצט מיט צוויי מצוות, עוסק במצוה, און די צווייטע איז א סתירה צו דעם, דו קענסט נישט גיין מאכן דעם צווייטן, דו ביסט busy מיט א', לאז אפ ב', גיי צו דיין א', איינס איז מער איינס איז ווייניגער איינס איז חשוב'ער איינס איז שוואכער, ניין ניין ניין, עוסק במצוה, פטור מן המצוה. זאגט די גמרא ווייטער, גופא, אמר רב אבא בר זבדא אמר רב, אבל חייב בכל מצוות האמורות בתורה. א אבל איז מחיוב צו גיין מאכן אלע מצוות האמורות בתורה. חוץ א זאך וואס ברענגט שמחה, ווי לערנען תורה, איז ער מחיוב מיט אלע מצוות שבתורה, חוץ מיט תפילין, חוץ פון תפילין, פארוואס? שהרי נאמר בהן פאר, אויף תפילין געזאגט געווארן פאר, ס'איז א שטאלצקייט. קומט דער אבל א צוקלאפטע נשמה און ער גייט לייגן דא תפילין, דאס איז א סתירה איינס מיטן צווייטן. ווי זע איך אזא סארט זאך? מדאמר ליה רחמנא ליחזקאל, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל הנביא, איך גיי אוועקנעמען דיין ווייב, און איך וויל דו זאלסט נישט גיין זיצן שבעה אויף זי, זאלסט גארנישט ווייזן, זאלסט ארומגיין כאחת אדם, איך וויל ווייזן פאר כלל ישראל וואס געשעט מיט כלל ישראל באחרית הימים, מיר גייען אין גלות, ס'וועט געשען דארטן שרעקליכע מגיפות ביי כלל ישראל, מענטשן וועלן שטארבן, ס'וועט זיך פארלירן א חלק פון כלל ישראל, קיינער זיצט נישט קיין שבעה, קיינער ווייסט נישט, קיינער וויינט נישט, קיינער קלאגט נישט, גארנישט. ווי ס'שטייט דארט אין פסוק, פארך חבוש עליך, דיין פאר, דיין שטאלצקייט, האלט דאס אויף דיך, דיין תפילין, דאס זאלסטו ווייטער אנגיין. און איך זע פון דארטן, את הוא דמחייבת, דו, דיך בין איך מצווה דו דארפסט גיין מיט די תפילין, אבל כולי עלמא פטירי. אבער יעדער איינער, ער איז פטור פון תפילין, און נישט נאר פטור, אסור דו קענסט נישט גיין מיט תפילין, ווייל תפילין איז א פאר. אבער דאס איז דווקא געזאגט אויף תפילין, יעדע אנדערע זאך, אוודאי ביסטו יא מחיוב און דו דארפסט עס יא טראגן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער, אבל כולי עלמא פטירי יעדער איינער איז יא מחיוב. והני מילי ביום ראשון, אבער דאס וואס איך האב יעצט געזאגט לגבי די תפילין, דאס איז נאר ביום ראשון, דכתיב ואחריתה כיום מר. דאס הייסט ס'זאל זיין אזוי ווי די יום מר, דעם טרויערדיגן טאג, איין טאג, דער איין שווערע טאג, דאס איז דער טאג נאכן מיתה, יענעם טאג, דער ערשטן טאג, דעמאלטס גיי נישט קיין תפילין, אבער חוץ דעם אוודאי דארפסטו יא גיין מיט תפילין, און אלע אנדערע מצוות ביסטו יא מחיוב. ואמר רב אבא בר זבדא אמר רב, נאך זאגט ער, אבל חייב בסוכה, אז א אבל איז יא מחיוב מיט א סוכה. פרעגט די גמרא פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? מ'האט דאך יעצט געזאגט תפילין דאס גייט מען נישט, אבער א סוכה מהיכי תיתי זאל מען נישט גיין? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא, הואיל ואמר רבא מצטער פטור מן הסוכה, רבא זאגט דאך אז א מצטער איז פטור מן הסוכה, און אויב אזוי וואלט איך געמיינט צו זאגן, הני נמי מצטער הוא, דער מענטש איז דאך אויך א מצטער. זיין קאפ פליעט אים, זיין קאפ פארט אים, האט יעצט פארלוירן א משפחה זיינע, א טאטע, א מאמע, א פרוי, קינדער, וואס זאלן עס זיין, זיין קאפ פליעט אים, איז אוודאי א מצטער, וואלט איך געמיינט okay פאר דיר איז נישט דא קיין חיוב צו זיצן אין די סוכה. קא משמע לן אויף דעם די חידוש זאלסטו וויסן, הני מילי צערא דממילא, א צער וואס קומט צו די סוכה, ס'איז דיר צו הייס אין די סוכה, די סוכה שמעקט, ס'איז דא די זון באקט צופיל, אויף אזא פראבלעם דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ביסט א מצטער דו ביסט פטור פון א סוכה, תשבי כעין תדורי, אין אזא פאל וואלסטו אויסגעגאנגען ביי דיר אין שטוב, גיי ארויס פון א סוכה אויכעט. אבל הכא, איהו הוא דקא מצער נפשיה, מה שאין כן דא ביים אבל, וויל איך דיר לאזן וויסן, רעד דיך נישט איין אז דאס איז א מצטער, יא ביסט גערעכט אוודאי האט ער צער, אוודאי ליידט דער מענטש, און מיט רעכט, ער האט טאקע פארלוירן עפעס. אבער רופן אים א מצטער דאס קען איך נישט טון. פארוואס ווייל דו ביסט א מצטער נפשיה, איבעי ליה לאסובי דעתיה. ער וואלט זיך געדארפט צוזאמרייסן, נעם דיך צוזאם, דו זיצט אין א סוכה, ארבעט דיך אויס אביסל. און פאר דעם זאג איך דיר ווען די צער איז פון די סוכה אליינס, אה דא ביסטו גערעכט. אויב די צער איז א זייטיגע זאך, אויף דעם זאג איך דיר ניין, איבעי ליה לאסובי דעתיה. ואמר רב אבא בר זבדא אמר רב, חתן והשושבינין וכל בני חופה פטורים מן הסוכה כל שבעה. מען רעדט דא פון די חתן, שושבינין, זענען די חברים די וואס קומען דא זיי פרייען זיך מיט אים, וכל בני חופה. יעצט בני חופה מיינט דא צו זאגן, מען האט צוזאמגענומען די חתן כלה פאר די גאנצע שבע ברכות זיי האבן געוואוינט אין עפעס א פלאץ דארט אין א דירה, און די עולם קומט צוזאמען דארטן מען איז א משמח, ס'טוט זיך א מצב דארטן די גאנצע שבע ברכות. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די אלע וואס דרייען זיך דא ביים חתן, די אלע וואס פרייען זיך מיט, די חברים, די משפחה וואס האבן דא עפעס א שמחה מיטן חתן צוזאמען, פטורים מן הסוכה כל שבעה, די גאנצע שבע ברכות איז מען פטור פון גיין אין די סוכה. מאי טעמא? זאגט די גמרא משום דבעי למחדי, מען דארף זיך פרייען. יעצט וואס איז? דאס איז א עוסק במצוה. דו גייסט דא מיטן חתן, דו פרייסט דיך, דו ביסט אים משמח חתן כלה, ביסטו דאך עוסק במצוה, ביסטו פטור פון א מצוה. אדער אנדערע זאגן ניין, ווען מיר זעען שפעטער, ביסטו א מצטער. דו קענסט נישט גיין זיצן אין די סוכה יעצט, ביסטו א מצטער, און אויב אזוי דארפסטו נישט זיצן אין די סוכה. פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס איז די גרויסע פראבלעם? וליכלו בסוכה, וליחדו בסוכה. אז דו ווילסט דאך א פראבלעם, דו ווילסט דאך דארפסט דיך פרייען, וואס איז די פראבלעם? לאמיר גיין אין די סוכה, מ'וועט עסן אין די סוכה, מ'וועט זיך פרייען אין די סוכה, מאך אלעס אין די סוכה, וואס זאגסט מען איז פטור, גיי אריין אין די סוכה, טו אלעס דארטן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אין שמחה אלא בחופה. די שמחה דאס איז נאר אויפן פלאץ דארט ווי חתן כלה וואוינט, זייערע שטוב, די הויז וואס זיי זענען דא פאר די שבעת ימי משתה, דארטן קען מען זיך פרייען, דארט קען מען עסן, מען קען עס נישט מאכן אין א סוכה. פרעגט די גמרא okay, איין מינוט, וליכלו בסוכה, ווייסט וואס מאך אזוי, עסן גיי עסן די סוכה, וליחדו בחופה, און פרייען איז זיך טאקע פרייען די חופה, עס זיך פרייען די הויז דארטן, צוטייל עס אין צוויי, וואס זאגסטו מ'איז פטור? פטר אים נישט, עסן טרינקען גיי מאכן די סוכה, די פרייען איז מאכן טאקע ביי די חופה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אין שמחה אלא במקום סעודה. ס'גייט צוזאמען. בשעת מעשה ווי מען עסט פרייט מען זיך, און פאר דעם קען מען נישט גיין צוטיילט עסן דא די שמחה דא דאס גייט נישט. פרעגט די גמרא okay, וליעבדו חופה בסוכה, מאך די חופה מאך זייערע וואוינארט דארטן אין די סוכה, קען מען זיך פרייען דארטן, קען מען טאנצן דארטן, מען קען עסן דארטן, מאך אלעס דארטן. איז אביי אמר משום יחוד. אביי זאגט, די שטייגער פון די סוכה איז אייביג געווען אויבן אויפן דאך, דארטן דרייען זיך קוים מענטשן, האב איך א פראבלעם פון יחוד, די חתן דארף ארויסגיין בית הכסא, האט ער מורא איז ער פארדאגה'ט זיין ווייב איז אליינס דארטן וועט זיך מייחד זיין מיט זי, נע, מ'קען נישט טון אזא סארט זאך. ורבא אמר משום צער חתן. אז די חתן האט א סוכה, יעדער קען אריינקוקן, ס'איז אפן, ס'האט דאך נאר דריי כשר'ע ווענט, פון איין זייט איז אפן, ער קען זיך נישט זיין אפן מיט זיין ווייב, קען נישט פארברענגען מיט זיין נייע ווייב, איז פאר דעם דאס איז נישט קיין עצה. זאגט די גמרא מאי בינייהו, צו איך זאג אלס יחוד, צו איך זאג אלס צער חתן, זאגט די גמרא איכא בינייהו דשכיחי אינשי דנפיק ועיילי להתם. אויב ווייס איך אז קיין פראבלעם פון יחוד נישט דא, מענטשן דרייען זיך דארטן א גאנצע צייט, איז עס איז א אנדערע מעשה. למאן דאמר משום יחוד, אויב די פראבלעם איז אלס יחוד, ליכא האב איך נישט דעם פראבלעם. און אויב אזוי, גיי מאך דיין סוכה אויבן אויפן דאך, די חופה זאל זיין צוזאמען אלעס דארטן, ווייל יחוד נישט קיין פראבלעם. אויב אזוי מאך עס טאקע דארטן. מה שאין כן למאן דאמר משום צער חתן, אויב דו נעמסט אין באטראכט די צער חתן, ער קען נישט זיין private מיט זיין פרוי יעצט, ער קען נישט פארברענגען צוזאמען מיט זיין כלה, אה, איכא דאס האסטו ווייטער אויכעט אויבן אויפן דאך. אמר רב זירא, זאגט רב זירא, ער דערציילט, אנא אכלי בסוכה, איך האב געגעסן אין די סוכה, וחדי בחופה, געפרייט האב איך זיך אין די חופה, וכל שכן דחדאי ליבא, און נאך מער מיין הארץ האט זיך געפרייט, דקא עבידנא תרתי, איך האב ביידעס געקענט טון. זאגט ער כאילו, מען קען זיך אן עצה געבן, איך האב געטון ביידעס, איך האב מיך געפרייט אויף איין פלאץ, איך האב געגעסן אויף איין פלאץ, און עס איז מיר געווען גוט, פארקערט איך האב זיך נאך געקענט פרייען דערצו אויכעט, אז איך קענט אלעס מקיים זיין. האט ער געזאגט, אה, עס איז דא א וועג וואס מען קען זיך אן עצה געבן, אזוי ווי איך האב טאקע יא געטון.